Guys, ini aku punya dua yang abu-abu. Ini aku mau kasih sama kalian khusus followers aku sama followersnya si Robi. Itu kucing kesayangan aku. Semoga kalau misalnya aku ngasih ini nanti ke kalian, kalian rawat dengan baik. Karena jujur aku semenjak melihara kucing aku dapat rezeki. Jadi aku berbagi rezekinya mungkin dengan cara yang berbeda kali ya. Supaya kalian juga jadi sayang sama kucing. Terus rumah kalian insya Allah penuh berkah. Nah, kalau ini yang hitam. Ini kalau udah besar nih, ini keren kali sih. Ekornya aja gini loh. Sengaja aku kasih yang kecil supaya kalian bisa mulai sayang gitu. Kalau yang besar langsung kan nggak enak.